glitters as gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she came for. She's buying a stairway to heaven. There's a sign on the wall, but she wants to be sure. はい、皆様おはようございます。時間になりましたので開始をしたいと思います。雨の降りしきる中、このサステナビリティトレンドウェビナーにご参加いただきありがとうございます。少々お待ちください。はい、それではフォーレブスとしては初めてのサステナビリティトレンドウェビナーを開始したいと思います。かなり盛りだくさんのこの90分を予定しておりますので、早速プログラムに入りたいと思います。少しウェルカムをさせていただいてから、簡単なズーム投票を経て、パート1、パート2へと進んでいきます。もともと皆様にご案内したプログラムとちょっと反対にさせていただきました。少し世の中の状況の俯瞰と、今年予定されている大きな国際会議に触れて、まず触れておきたいと思っております。この部分はマグヌス・ベンソンさんが担当します。若干の Q&A を挟んで、パート2としてビジネスとサステナビリティ、世界の今を俯瞰するということで、ビジネス経営への影響ということについて一緒に考えてみたいと思います。で最後にちょっとワードクラウドを一緒に作ってみたいなと思っておりますので、またそれも楽しみにいただければと思います。まだちょっとログインされている方がいらっしゃいますが、早速開始をしたいと思います。初めての方も今日はいらっしゃるかもしれませんが、私はこのフォーレブスという競争のエコシステムのプロジェクトリードを務めさせていただいております。NPO 法人ネリスの代表理事、ピーターソンでございます。今日はよろしくお願いいたします。今日のサステナビリティトレンドウェビナーは、この4 Revolutions の略ですけれども、の活動の一環として開催しております。今日が初めてで、今年度は2回目を1月に予定をしております。できるだけ大きく世の中の動きを共に俯瞰できるような形で提供したいと思っております。最初に初めての方のためにですけれども、この主催している 4Labs という、イノベーションプラットフォームですね、競争のエコシステムと我々呼んでおりますが、これはいかなるものなのかということを90秒の動画でご覧いただきたいと思います。ちょっと音を出しているかどうかもう一回確認をしてから流したいと思います。お待ちください。では、90秒の動画をご覧ください。We need 4 revolutions to survive. At present, 820 million people around the world go to sleep with an empty stomach, while 1/3 of the food produced globally is wasted. At our current rates, 52% of the global population may face water stress by 2050, and we will also see more plastic than fish in the oceans in the next 3 decades. Food, water, resources, and energy are humanity's 4 critical challenges for survival. And to help solve them together in one generation, we've gathered a unique local to global research team, linking young social innovators and sustainability practitioners from all 6 continents with corporations and organizations worldwide to fundamentally reshape the economy, support innovation, and truly implement inspiring, connecting, and empowering society
transformative solutions. Presenting 4Revs, a co-creative ecosystem. ちょっとだけクレジットまでご覧いただきたいと思います。はい。こんなエコシステムで 4Revolutions は食、水、資源、そしてエネルギー、気候変動。ここで世界の若手社会イノベーターと企業の中にいる、イントラプレナー、あるいはイントラプレナーの卵の皆様と共に新しい会を導き出していく。そんなイノベーションプラットフォームになります。でプログラムの中に入る前にちょっとアイスブレイクとして、簡単な2問の Zoom 投票から始めたいと思います。どうしても Zoom 投票参加できない方はごめんなさい。ちょっと結果、また共有をしながらやっていきたいと思いますが、簡単な問いからいきたいと思います。まずこちらですけれども、ご自身にとって最も気になるサステナビリティ関連課題を下から3つ選んでくださいと。3個お選びいただけます。環境系、社会系両方ありますが、この辺は引っかかるなというものを3個ほど選んでいただけますでしょうか。さまざまな課題を乗り越えながらビジネスをしていくというのはこれからの主流になると思いますが、皆様が見据えておられる最重要課題とはどんなものでしょうかということになります。はい、今半分ぐらい投票いただきました。80名を超えてきました。90名、早いですね。100名を超えてきました。105、はい、もう少しいきたいと思います。120名、またいけますかね。あと、じゃあ5秒ぐらいで締めたいと思います。はい、ほとんどの方、投票できたようですね。それでは結果を共有したいと思います。はい、やはり3択あるとすれば気候変動はほとんど必ず入ってきますね。気候危機と書いてありますが 82% になっております。2番目に多いのが食料問題、不足もあればフードロスという課題もあります。3番目がプラスチック、マイクロプラスチックの課題になります。4番目が水不足や水ストレスということになりましょうか。この辺が結構明らかなトップ4という形になります。やはり環境関連がメインに出ているということだと思います。では2問目に行きたいと思います。ここはですね、皆様のお気持ちですね。こう長期的に見たときにどうなると思いますかというものですね。一番お気持ちに近いものをこの中から一つだけお選びいただけますでしょうか。はい、ポジティブなものが2つ、ネガティブなものが2つと入っておりますけれども、皆様のお気持ちの中に一番近いものはどれでしょうか。はい、110名を超えてきました。120名、もうちょっと10秒、15秒ぐらいいきたいと思います。はい、投票が130名ぐらいに到達しますかね。はい、それでは、結果を公表したいと思います。はい、非常に現実的な思考かもしれませんね。希望も交えながら一番下ですね、すべてのステークホルダーが本気で取り組めば、未来は何とか切り開けるというような答えが 57% になっております。2番目が課題が大きすぎて無力感を覚えるというのも結構な割合いらっしゃいます。イノベーションの世界の課題を乗り越えられる未来は明るい 14%。ご協力いただきありがとうございました。そんな中で我々でもビジネスに身を置いているわけですから、やっぱりビジネスを通じてどんな会が見つけられるかというのを日々取り組む、そんな境遇だろうというふうに思います。で今日はパート1、パート2ということで、ちょっともともとご案内したプログラムと反対にしましたけれども、まずはちょっと大きな背景と国際社会の今年の動きをマグヌス・ベンソンさんと一緒に確認をしていきたいと思います。パート2はじゃあビジネスへの影響というものを考えていきます。で、マグヌスさん、are you there? Yes, I'm here, Peter. Wonderful. Okay.
で、マグヌスさんは英語でレクチャーいただいて、私は逐次通訳を行います。So Magnus, please give me some time to translate in between. Okay? Absolutely. Okay, wonderful. So, では、プラネタリーバウンダリーと国際社会の動きということで、マグヌス・ペンソンさんは15年ぐらいでしょうか、日本にいらっしゃるサステナビリティのリサーチャーです。フォーレーブスではインテリジェンス機能の編集の責任者を務めていただいておりまして、このサステナビリティリサーチの分野ではかなり広い知見をお持ちの方でございます。では、早速、マグヌスにバトンタッチ、私は通訳に転じたいと思います。So over to you, Magnus. Thank you very much, Peter, and a very good morning to all of you. おはようございます。First of all, taking a global perspective and thinking about where we are and what challenges we are facing, I think the video that Peter showed before is quite striking. That we have this earth we are living on, which has very unique circumstances. This is the only place in the universe where we know that life has been able to emerge. And for the foreseeable future, this is the only place where human civilization can continue to exist. まずちょっと大きなところからスタートしたいと思いますが、先ほどの動画にも、課題が明確に説明されておりましたが、今現在この宇宙の中で生命が可能だと分かっている惑星はこの地球しかないという、そんな非常に貴重な惑星に我々は生きているという、まずそのところから考えていきたいと思います。And this is a quote from the famous scientist Carl Sagan, who underlined the need to preserve and cherish this, what he called the pale blue dot, our only home, planet Earth. 有名な科学者でもう亡くなられてますけれども、カール・セーガンさんの言葉で、お互いに対して、それからこの青いドットに対してもっと優しく接する責任があるんじゃなかろうかというふうに彼は主張しておりました。Next slide. Yes. If we move closer and look at the Earth, we can see that it's only a very thin layer around the planet where we have water, soil, and oxygen. Really the essentials for life. And it's really like, if you think of an apple, it's really like just the skin of an apple. It's a very thin layer where we humans live and where all the other living beings can exist. ちょっとズームインをしていきますと、いわゆる生物圏、バイオスフィアは非常に薄い層でしかないんですね。リンゴに例えると本当に薄い皮でしかなくて、この中に水、土壌、酸素など生命を支えるものが全て含まれています。And of course, we need to take really good care of this precious biosphere, which is where we can live and where the other millions of species can also continue to exist. But what does it mean to take good care of this biosphere? What do we need to look out for? What should we pay attention to? And that was a question that the group of scientists asked themselves when they sat down around 12, 13 years ago now. それだけ薄い層ゾーンの中に生命が全て含まれているために、やはり相当この生物圏に対するケアが重要になってきますが、そこのケアとは一体何を意味するかということに関して、12、13年前にある科学者のグループが集まって、検討したのは今ここに示されているものになります。And what they came up with was the model you see here on the slide, the so-called planetary boundaries. So the limits at the global scale that we should try to stay within. So they identified 9 critical areas where there seems to be a possibility that humans could cause large-scale serious damage to the biosphere. 彼らはもう最近はよく聞く言葉にはなってきましたけれども、プラネタリーバウンダリー、要するに地球の生態が持っている境界線というものとしてこれを捉えました。その中で9つの領域に焦点を当て、その9つの領域をある意味きちんと管理をしていかなければバウンダリーを超えてしまうというふうに指摘をしました。And these boundaries are set so that
the objective is to try to keep human society safe. That if we go beyond these boundaries, we are creating risks, of course, for other species, but also for our own society. このバウンダリーの意味合いは、この中に人類の活動をある意味管理をしていかなければ、大きなリスクをはらんでしまう。で、それはもちろん人類にとってのリスクでもありますし、他の生き物にとってのリスクにもなります。And the inner area of the model is the safe space, where we can say with quite good scientific certainty that we are below these critical levels. But when we move into the yellow area, risk starts to accumulate. There is some uncertainty, some scientific uncertainty. But when we move into the red area in this model, risks are becoming more severe, and it's really necessary for us to take rapid action to try to shrink our impact on the biosphere, to try to get back to the safe operating space for humanity in the middle of the image. このモデルでは中央の部分、セーフオペレーティングスペースと書いてありますけれども、この中で人類活動を営む限りは安全というか、境界線を限界を超えていないということ、そんなふうに推計しております。で、その次のゾーンは黄色のゾーンで、ここは要注意で、まさに黄色信号で、この領域では相当気をつけなければ境界線を越えてしまう。で、赤はもうすでにあるバウンダリーを超えてしまって、危機的な状況にあって、元に戻すありとあらゆるイノベーションや活動を続けていく必要性があるというフィールドになります。I will not go through each of these 9 areas today, but I will zoom in on 2 of these areas that this group of scientists identified as core planetary boundaries, because they are global in nature. We are damaging the biosphere at the global scale, and they can also trigger a number of other critical changes. So they are so much interrelated with other boundary areas, so that they deserve special attention. And they pointed at climate change and biodiversity loss as being these 2 core planetary boundaries that we really need to pay great attention to. で、この9つのエリアすべてには今日は触れませんけれども、その中で2つだけ科学者らが一番中核的な領域といったものにちょっと焦点を当ててみたいと思います。なぜここは中核的かというと、広がりとしてはグローバルであり、他の領域でのその問題を引き起こしてトリガーになってしまうようなフィールドだというふうに彼らは指摘をしていました。この2つは気候変動とそれから生物多様性の喪失になります。And what science is also saying is that if we remain in this red zone, there is a possibility that we can reach what's called tipping points. We can create damages that start to accelerate very quickly. This has been observed when scientists have been looking at ecosystems at the smaller scale, like lakes or smaller forests, that they are usually quite stable, and you can cause quite a lot of stress to these ecosystems up to a certain level, but then you see very sudden and severe damage. And this is likely to be the case also with these global systems, that damages are not smoothly linear, but they can change very rapidly and unexpectedly. で、こういう科学者たちの指摘によると、この赤の領域にとどまってしまうと何が起きるかというと、いずれはティッピングポイントに到達をする。突如として大きなシステム全体の変化が起きてしまう。これは個別の生態系、例えば湖であるとか森林でも実際に見られてきました。あるところまではストレス対応はあって、レジリエンスがあるんですが、あるところを超えてしまうと完全に生態系が崩壊をすると。で、これがこのグローバルな広がり感のある大きな領域でも、そのティッピングポイントに到達する可能性があると指摘しています。Move to the next.
And this is from the recent World Economic Forum Global Risk Survey. The World Economic Forum, this gathering in Davos, they write every year a report on what global leaders in business, in science, consider as the most serious risks that we are facing. Risks to the economy, risk to the opportunities for doing business. And this shows the result from the most recent one. I don't think you can read all the details, but you can see that there's a great number of different types of risks that are mapped out. The horizontal axis shows the likelihood. So the further we go to the right, the greater the chance that something bad will happen. And on the vertical axis, we can see the expected impact. So the higher we go, the greater the expected damage or impact from these various risks. これは世界経済フォーラムが毎年発行しておりますグローバルリスクレポートの2021年版の評価です。その世界経済フォーラムのフォーラムにいるビジネスリーダー、科学者などが最も確率が高くインパクトが大きそうなリスク要因を挙げているものになります。横軸が起きる確率、縦軸が起きた時のインパクトになります。And can you click? Yes. これは環境ですね。気候変動ですね。生物多様性の喪失がまさに右上に出ているということが今年の結果になります。Yes, exactly. That up in the top right corner here, with also very high likelihood and high expected impact, all of these 5 risks are actually related with climate change and loss of biodiversity. So it means that it's not only in the scientific community, but the recognition of the need to really take serious action on these risks, that they are is recognized also by the wider community of experts and people in the business community. この右上に出てくるのはほとんどが気候変動ないし生物多様性関連の課題になります。ちょっと感染症も今年は入っておりますけれども、こういう課題はやはりビジネスコミュニティ全般でも地球社会が直面している最大のリスク領域というふうに認識をされております。Next, please. Yep. And I think that all of you are aware of the SDGs, the Sustainable Development Goals, these 17 goals that were adopted 6 years ago now, and that should guide global development until 2030. 皆さんも SDGs はご存知だと思います。6年前に採択をされ、2030年に向けた、地球全体の経済発展を、あるいは社会発展のに方向をづける、そんな17の目標になっておりますが。And this set of goals, it was negotiated and agreed by governments. All countries signed on to this. But of course, there was a long process with involvement of various stakeholders from business, from civil society, from science. And each year, there is a gathering at the United Nations in New York to review the progress made on these 17 SDGs. And this is coming up soon. It's actually next week already that this meeting will be held, when government delegations will look at the situation and negotiate the next steps to be taken. これは世界のすべての政府によって採択されたものではあるんですが、マルチステークホルダー、さまざまなステークホルダーが参加をし、策定をされたもので、毎年7月にニューヨークの国連本部でその進捗を振り返るレビューが行われます。それは実は来週今予定をされております。7月6日から15日に今年度のレビューが予定されています。Can you click, please? Yeah. And scientists have made some critical remarks about the way these goals are organized, that they seem to be isolated from each other. We can take action on them one by one. And the way the goals are set up, it doesn't show the interrelationship and how
one goal can affect another goal. If we fail to achieve one goal, how would that affect our ability to achieve other goals that we want to achieve? これに対してはやはり科学者などからの批判もいろいろあります。17が個別にあって、ここに解決できないものじゃないかと。お互いのその目標、ゴールがどのようにつながっているか、システムとしてどうなっているかということがあまり見えないという、そんな批判が出ています。Next, please. So this is an image that some researchers have come up with, which I think is a good way of depicting the relationship between these 17 goals, sometimes referred to as the wedding cake of sustainability. And it shows, if you click again, Yes. that the 4 goals related with safeguarding the biosphere, as we talked about initially, is really the foundation that everything else rests on. If we fail to protect the climate, the ecosystems, biodiversity, it's quite unlikely that we will be able to achieve the other targets that we want to achieve as well, of food security, of poverty eradication, etc. So protecting the biosphere here is seen as the foundation, the basis that all other development can be built upon. でそれはその構造をより明確にするために、ここにあるストックホルム・レジリエンスセンターが何年か前に作った、巷では、SDGs ウェディングケーキと言われておりますが、構造を生態系経済、社会経済と、3階層で示しておりますが、まさに先ほどもお話しした通り、下にある生物圏、環境領域ですね、これが全ての他の目標達成の基盤であって、ここで失敗をすれば、食料安全も含め、他の SDGs は達成不可能になるというものでございます。Next, please. But if we look at the data here we have the 16 of the 17 SDGs and a very recent update on how the world is doing at the global level in terms of achieving these goals. So this is from the SDG index. You can see the link in the bottom. じゃあどのように進捗が図られているかということは、17番のパートナーシップ以外の16目標になっておりますが、右下のダッシュボード、SDG インデックスからのものですが、それぞれがどのように進んでいるかのグラフになります。Next, please. Okay. Yes. So we can see that there is quite a good progress on goals related with industrial development, poverty, also gender equality. But then if we look at these 4 goals, sustainable consumption and production, climate, life in water, and life on land, which are both those 2 are related with biodiversity and ecosystems. Here we see very little progress, and we see even the situation getting worse. So clearly, as a society, we are failing to act on, although there is a recognition, as we saw before, that we really need to safeguard the planetary systems, as shown in the planetary boundaries framework. We saw how these risks are highlighted in the World Economic Forum community, but still we see far too little action to really act on these insights. これはお分かりになられるように、例えば貧困解消であったり、あるいは SDG9 の産業発展といって、大きくある意味進展をしているものがある一方、12から15、特に環境や生物圏の保全、修復に関わる目標に関しては、後退をしているか、あるいはほとんど改善が見られておりません。ですから非常に一つのパラドックスに直面をしていて、プラネタリーバウンダリーの重要性は認識をされ、世界経済フォーラムのようなところでも環境リスクは右上には出てくるんですが、対応に関しては全く進んでいない、結果は全く出ていないのが現状になります。And I will now continue talking about 2 upcoming meetings towards the end of this year, in November and October. There will be 2 important meetings among governments on climate change and on biodiversity. So I will
explain a little bit about these two meetings, what they are about, and give an update on how we are doing in these two areas. で国際社会はまさしく今年2つのこの気候変動と生物多様性関連の大きな国際会議を予定しております。11月と10月に予定してますが、その背景、等々についてご説明をしたいと思います。And in the 4Fs, we will continue to give updates on the preparation towards these meetings and explain the outcomes of the negotiations there. で 4Fs のそのインテリジェンス機能では引き続きこの2つの重要な国際会議に向けた情報を共有していきたいと思っております。So starting with the upcoming climate meeting, which will be held in Glasgow in Scotland, it's the 26th time that governments are meeting to discuss about these issues. This is under a convention that was created in 1992, one of the outcomes of the Rio conference. 今回はグラスゴー11月に COP26 が開催され、その発端はリオサミットで採択された92年に採択された条約になります。And these discussions, they cover two important areas, both mitigation. How can we reduce our impact on the global climate? How can we draw down the emission of greenhouse gases? But also adaptation. How can we make society more resilient and stronger? Because climate is changing. It has already changed and it will continue to change, even if we are quite successful in reducing emissions. So we need to work on these two fronts simultaneously, and both of those areas are covered by this negotiation process. COP26 の中では2つの領域を対象とした国際交渉が行われます。一つは緩和策、どうやって二酸化炭素の排出を減らしたりとか、気候への影響等々を緩和したりするということ。合わせて適応策、すでにもう海面上昇は進んでおりますし、影響が出てきているので、どうやってよりレジリエント、強靭性のある社会を築いていくか、この両方が COP26 での交渉の対象になっております。So as I said, this was created almost 30 years ago, this process to negotiate action on climate. But it was not until 2005 that the countries managed to agree on some really substantial plan for how to take action. So between 2005 and 2020, the so-called Kyoto Protocol was in place, but it only applied to rich countries. でお話したように92年からスタートしたものではあるんですが、2005年にようやく京都議定書が、発行いたしました。2020年までの期間を対象としていたんですが、そこで先進国のみが義務を負っていた議定書になっておりました。And this was clearly insufficient because we need to have all countries of the world on board. And what countries agreed to do under the Kyoto Protocol was just to reduce their emissions by a few percent. So the impact on the global emissions was very limited. しかしこれは明らかに不十分であって、やはり全ての国が参加をするということと、それから京都ではわずかな数%の削減だけにコミットしておりましたので、いろいろな意味で不十分だったわけです。But now, since 2016, we have a new agreement, so-called Paris Agreement, which involves all countries. And there, countries have agreed that we should try to limit global warming to less than 2 degrees and make efforts to try to limit it to 1.5 degrees in order to stay safe. 2016年からスタートしているのはパリ協定になります。ここで全ての国を対象としており、気候変動による気温上昇を2度 C 以内、可能であれば 1.5 度 C 以内に収めるということが、ここで描かれている目標になります。But under this agreement, the Paris Agreement, countries have not directly negotiated what they should be doing. Countries are formulating and disclosing commitments on what they think is reasonable, each and every one of them to do. But currently, if we look at what countries have promised to do or what they are planning to do,
it doesn't really reach 2 degrees or 1.5 degrees. It's closer to the 3-degree future. We will see that on a slide in a few minutes. でそこでは拘束力のあるような共通目標ではなく、各国がアクションプランを提出するというふうになっておりますが、今のそのすべてのものを合算すると、とても2度 C 以内に気温上昇を収められるというふうにはなっております。むしろ、後ほど説明しますが、3度 C の気温上昇になるのではないかと言われています。Next, please. Oh, sorry. Yeah, so for this upcoming meeting in November, some of the main issues that will be discussed is how to finance, especially the situation in low-income countries. How will they be able to afford to take action? And rich countries have promised to provide $100 billion per year to support these countries, but so far that hasn't happened, and that has caused, of course, lots of disappointment and frustration. この COP26 の主なイシューを右の下に示しておりますけれども、一つは低所得のこの、脱炭素化の流れをサポートするために、先進国が毎年$1000億を提供するという、一応約束はされたんですが、実行されていないので、これさまざまな今、圧力を生んでいるところの一つです。And also, as I said before, that countries' current commitments are too weak. They don't reach this target that they have agreed on staying below 2 degrees or 1.5 degree. It's going to lead to a much hotter future than that. So countries really need to get more ambitious and do more than they are currently committing to. 2つ目の対象は、やはり先ほどお話ししたように、今の各国の計画では2度 C 以内も不可能なので、よりアンビシャスなターゲットと行動をどう設定していくかということが、次の焦点になります。Yeah, next, please. Just an update on where we are. This shows the concentration of carbon dioxide in the atmosphere measured at Hawaii. And we can see since the 1960s how this has increased continuously and how it's actually accelerating. It's the concentration is going up more and more rapidly. And currently we are at around over 400 parts per million concentration of carbon dioxide, which is the major greenhouse gas. 今現状はどうかという二酸化炭素の大気中の濃度をハワイで測定しているデータになりますけれども、ご覧いただけるように1960年代以降ずっと右肩上がりであって、実は最近そのカーブがやや険しくなっております。増加のペースが増えております。現在このデータにあるように、419 ppm を超えているような状況にあります。Next, please. And taking a longer term perspective, we can see that after the last ice age ended around 10,000-15,000 years ago, we entered a period called the Holocene, which had a relatively mild global climate, but also very stable. It was very predictable. And it was during this period that humans could start with agriculture, that we could start building cities, developing human civilization, technologies and science. And this was really the conditions for that to be possible. もうちょっと長い目で見ると、前回の氷河期が15000年ぐらい前に終わってから、急激な気温上昇があり、その後安定したこのホロシーンという時代が長く続いておりました。安定した気候の中で農業革命等々ができ、人類は発展することができました。Then the temperature was slowly getting colder, and until very recently. And then because of human activities, emissions of greenhouse gases, burning of fossil fuels, just in the last 100 years, we can see this spike in global average temperature, where we have increased the temperature by 1.2 degrees
in about a decade, in about a century. And this is something that has never happened naturally throughout geological history. でご覧いただけるように、実はこの時代の中で最後の方では徐々に気温が減少しておりまして、実は次なる氷河期が来るんじゃないかとも言われたりしておりましたが、いきなりこの最近の100年で急激に上昇しております。100年で 1.2 度 C の上昇は、分かっている記録の中では起きたことのない急激な変化になります。And here we can see the global emissions of carbon dioxide since mid 1700s, when humans started to use coal for steam engines. We can see that it's really after the 1960s or so that the use of fossil fuels and emissions have increased very rapidly. And if we look at the whole amount of emitted carbon dioxide historically, we can see that the emissions that have happened since 1990, they are more than half. So it's in the last 30 years or so that we have emitted half of the carbon dioxide that we currently have in the atmosphere. And it's during this period that we have been aware of the dangers of climate change. And countries have agreed that this is a serious issue. Businesses have been aware of this. Even the oil and fossil fuels industry, they have been fully aware that the emission of carbon dioxide is harmful and that it's leading to global warming. これ面白いグラフになっておりますけれども、人類が石炭を使い始めた18世紀半ばからの世界の二酸化炭素の排出量を示しております。お分かりいただけるように1960年代以降に急激に増えておりまして、ここに示されている黄色と赤の違いは何かと申しますと、実は1991年以降の約30年において人類は51.5%、50% を超える二酸化炭素、このたったの30年の間に排出をされております。この期間で我々は危機は認識をし始めているにもかかわらず、これだけ相変わらず排出量が増えているというデータになります。And here we can see that although we have had these agreements like the Kyoto Protocol and later now the emissions have really continued to skyrocket. It's only in the last very few years that we can see a slowdown. で本当にいろいろなさまざまな合意とか国際的な交渉があるにもかかわらず急激に上昇しており、ごく最近少し緩やかな増加カーブになってきております。Magnus, we have about 5 minutes or so left. Sure. Next, please. And looking to the future, where the global greenhouse gas emissions and the temperature could be going, this shows some scenarios. In the lower part, green and yellow, if we want to do what countries have agreed to in the Paris Agreement, staying below 2 degrees, aiming for 1.5, this is the pathways that we need to take. You see the black, you see the historical emissions, that is the same curve as we saw in the previous slide. But if we look at what countries are currently doing, countries and businesses are currently doing, that is the light blue upper band here, which would lead to approximately a 3-degree warming by the end of the century. If we look at what governments have committed to and what they have said that they are going to do, we will probably be headed towards a 2.4-degree future. If you are very, very lucky under really, really favorable circumstances, those efforts could take us to somewhere close to 2 degrees, but that is very optimistic. これ示しているのはこれからの予測になりますけれども、現在の政策を継続した場合の気温上昇は今世紀末でこのような幅になるだろうと。もしも各国がプレッジとして出しているもの、ターゲットを示しているものを本当にやるのであれば 2.4 度 C ぐらいに収められるだろうと。で今ネットゼロ等々がどんどん発表されておりまして、これが本当に全てその通り達成されるという非常に楽観的な
見方をすると2都市以内の可能性も出てきている。これは一番楽観的なパーフェクトシナリオという形になります。Next, please. And the other meeting I mentioned before is on biodiversity. And this is also a meeting that is part of a long series of annual gatherings that started in 1992. And this upcoming meeting will be held in China. It's planned for October. And it's a critical meeting because countries have until now been working on a strategic plan for biodiversity between 2011 and 2020, but now they need to agree on a new plan for the next 10 years. Next, please. もう一つの重要な国際条約は生物多様性条約、同じく92年からスタートをしております。同じく COP 会議が定期的に開催をされており、今年はかなり重要な COP15 が中国の昆明で開催される予定になっております。ここは名古屋議定書というものの皇族が採択される予定で、非常に重要な位置づけになっております。So the current strategic plan that countries have been working on now for a number of years contains 20 targets known as the Aichi targets, because this agreement was negotiated in Nagoya. But in a recent assessment, the UN found that out of those 20 targets, it's only 6 of them that have been partly achieved, and the other 14 have not been achieved at all. So the progress has been very limited. 生物多様性は名古屋プロトコルの中で愛知ターゲット、日本で開催された国会議で今の現在進んでいる目標群が掲げられましたけれども、昨年の国連のアセスメントによると、達成されているこの20のターゲットのうち達成されているものは1つもありません。6つほどのターゲットは部分的に達成をされているんですが、生物多様性の対応に関しては、国際社会は全く目標達成に至っておりません。Thanks. Yeah, there. It's the main issue here is to agree on this new strategic plan. And given that the current or the previous plan was not really very well implemented, there is a need to make sure that countries are more strongly committed to this and really take effective action to protect the living systems. 10月に予定されている次の COP 会議では、やはりこの名古屋議定書、愛知ターゲットの失敗を踏まえて、本当に行動実行へのコミットメントをより強くしていく、そんな新しい戦略計画とターゲットが予定されております。Looking at the clock, I think we should skip the rest of the slides. Okay. And I would just like to underline here to wrap up that I have given perhaps a rather gloomy picture. I've been showing how we are failing on a number of fronts here, how the SDGs related with protecting the biosphere are not really making much progress. And I think this sends an important message to you that these agreements among governments are not very effective, because what governments can do is rather limited. They really need more active participation from the business community. Companies like the ones that you are working for need to do much more and play a much more active and responsible role in safeguarding our home, the biosphere. I think that's pretty clear. で時間を考慮して、ここで、終了したいと思いますが、割と暗いメッセージをお伝えしたかもしれませんが、フォーレーブズの企業の皆様にぜひお伝えをしたいことは、政府の合意だけでは何も実行されません。結局はビジネス界の参画、ビジネス界のリーダーシップ、ビジネス界におけるイノベーションがなければ、我々の住みかである地球およびその生態系を守ることはできない。そこにフォーレーブズの意義もあり、企業の大きな役割があるというふうに認識をしています。Wonderful.
Very, very nice overview, Magnus. 素晴らしいオーバービューだったと思いますけれども、せっかく少し時間がありますので、ご質問、確認点等がありましたら、どうぞ遠慮なくお願いしたいと思います。いかがでしょうか。ご質問ございますか。すみません、言っていいですか。はい、お願いします。はい、セールスソースの志村と申します。今日はありがとうございました。質問なんですけども、低所得国にどうやってそのアクションをより脱炭素に向かわせるかっていうところに話があったと思うんですが、やっぱり低所得国は当然経済成長もしたいということで、いろいろ投資したりとか、CO2 っていうのは出さざるを得ない、私たちがやってるのと同じようなことをやると思うんですけど、こういった今の現状っていうのも分かっちゃいるけどやめられないっていうところなのか、ある程度も理解して、やっぱり同じようにグローバル全体で足並み合わせていかないといけないよねっていう状態なのか、どういう状況なのかっていうのはありますか。We talked about the low-income countries and how to help them move in a direction of decarbonization. But there's this dilemma of course, wanting to achieve higher prosperity, economic growth, and so on. So, what's the status of the awareness and both in the low-income countries and the richer countries? Is there really serious commitment to try to overcome these dilemmas, or people saying, "Oh, we know the issues there, but we have to focus on economic development"? Thank you so much. It's a really good question. I think ordinary people in developing countries, that's at least my experience, have a pretty good understanding. I mean, they are concerned. I've seen global surveys indicating that people in countries like India are seriously concerned about climate change, and they really want to see more serious action because they are directly feeling the impacts of this much more than we do in our daily lives. So I think the preparedness for taking action, the acceptance for action is there. But I think that political leaders in these countries, they often have, for example, if we look at renewable energy, which is really one of the keys to deal with climate change, is they have the idea that renewable energy is too expensive and that it's not very feasible, that it can only be a small scale and it will not really deliver the massive amounts of energy that they need to develop their countries. But if you look at the situation in leading countries when it comes to using renewable energies, like Peter's home country, Denmark, and other places, it's fully possible to build renewable energy at very large scale. And the prices have fallen drastically in recent years. And in most countries of the world, building renewable is today cheaper than building coal-fired power plants. So there is quite a lot of misconception and kind of people have an outdated understanding of what's possible and what is economically feasible. まとめて訳しますと、結構途上国の人々は、気候変動の影響も直に受けたりしているので、例えばインドでの世論調査等々で相当水不足も言われてますし、庶民のレベルでは相当危機感は高いんですが、政治的リーダーシップは図られていない。その中では割とまだ古い世界観で動いている人が多いように見受けられます。例えば再生可能エネルギーは、いやこれだけインドの規模感では無理だとか、コストが高いとか、なんとかでも1世代前の認識で動いている政治リーダーが多いように見受けられます。北欧、デンマークを挙げられましたけれども、示しているようにもコストも、化石燃料より以下になっている場合もありますし、大規模化することも可能ですが、その政治リーダーの見識のなさが一つの大きな課題かなと思います。Okay, we have very interesting other questions from Meiji also saying why the rate of achievement in the SDGs around environmental goals so low. What is the reason behind that? Yeah, that's a good question. I mean, if we look at the one on climate,
where you saw that there has been almost, by those indicators, almost zero progress. As we have seen, emissions have continued to go up, and people continue to rely too much on fossil fuels, and there is a reluctance to adopt new solutions. If you see the situation here in Japan, for example, it has been very slow to embrace renewable energy, and if you look in other countries where the culture of using cars is really strong, and it's difficult to quickly change that kind of system. But we don't see enough ambitious plans, the kind of long-term plans of how we can transform society to get out of this dependence on fossil fuels for so many things that we are using. We see little experiments here and there, but no one is really making an ambitious long-term plan on how to get out of the current situation. It's just continuing with little incremental small changes here and there, but the big changes are not really coming forward. Everyone is just waiting for someone else to take action, and when it's too slow, we are too quick to just blame others and say, it's not my fault, it's those guys are not doing what they should be doing. I think we have to stop here, Magus. これはアミタの松井さんの質問にもちょっと答える感じではあるんです。まあ、目標を掲げるは簡単なんだけれども、システムにあるイナーシアですね、なかなか変わらない。例えば稼ぎ燃料という、稼ぐモデルもあれば、社会がそれに依存をしているので、口先では言うけれども、本当のその社会全体のトランスフォーメーション、変容をもたらすだけの戦略プラン、本気で取り組んできていないということが原因だろうと。全くその通りだろうなと思います。Finally, Magnus, a quick response to a question by Keiko Mida-san, asking, are there any specific declarations expected at COP26? Do you know what, if there are any, and what they will be like? Is it not clear yet? For the climate COP? Yes. It's, to my knowledge, is still not very clear what they are planning or what is expected, but we will keep a close eye on this, and we will provide updates through the 4Fs. まだちょっとその宣言はどういうものになるかは明確になっておりません。ずっと 4Fs のそのインテリジェンス機能でウォッチをしていきますので、ぜひまたそれもご覧いただければと思います。はい、ここで第1部終了になります。マグスはずっと 4Fs のキーリサーチャー、チーフリサーチャーとしておりますので、活用いただいてもよろしいかと思います。リサーチャーとして生きておられますので、必要な時にはご連絡いただければ、個別のリサーチタスクもこなすことができます。ということで、最後、締めくくりたいと思います。Magnus, thank you so much. Wonderful. Thank you very much, and thank you for very good questions. I saw there were more questions in the chat, and I hope we can have an opportunity at some other point to follow up on those. Thank you so much. Thank you so much. ありがとうございました。はい、それではパート2に行きたいと思います。ここでは今度は市場への影響、ビジネスへの影響というものに関して考えていきたいと思います。実はなぜ環境関連の目標は改善されないかというのに対する解も若干この中にあるかなと思っております。そして世の中は今変わろうとしているということもちょっとご覧いただけるかなと思います。まずですね、世界経済の本当のファンダメンタルズは経済学者が言うような肯定具合とか率とかではありません。ファンダメンタルズは今からご紹介をいたしますけれども、割と簡単な掛け算で捉えることができます。その掛け算が世界市場の大きなパラドックス、自己矛盾を生み出してしまっております。右側は世界の人口成長の絶対数と人口成長率を示しております。人口成長率は大きく減少しているものの、相変わらず左側に書いているように、世界人口の純増は1日22万人です。これ2000年から2030年の平均になります。
その結果、今言われているのは今年の秋頃、地球人口は79億人を突破し、2037年頃90億人を突破いたします。おそらく2050年代に100億人になります。そのうち 70% は大都市に住むようになり、残念ながら30億人程度はスラム街に暮らす可能性があるだろうと言われています。もう一つだけ驚くべきデータ、先ほど計算しておりましたが、今予定されている2050年の人口97億になりますが、そのうちラテンアメリカ、アフリカ、アジアに住むのは84から86億人になります。ラテンアメリカ、アフリカ、アジア。90% 近い人口はこの3つの地域に集中をいたします。さて、頭数が増えます。もう一つ、ファンダメンタルとしてあるのはグローバルミドルクラスの膨張ですね。ここがですね、世界市場を大きく、膨張させているのと同時になかなか環境関連目標が達成されない一番の要因と言ってもよろしいかと思います。ここで米国のブルッキングス研究所が長年とっても面白い研究をしております。ぜひまた探していただきたいと思いますけれども、彼らの予測によりますと、2018年秋、世界人口の 50% 超が初めて中流階級以上になりました。その定義いろいろありますが、今日はそれを割愛いたしますが、右側のグラフが示しているように、ちょうど2018年の秋頃、拮抗したのではないかというふうに見ております。で今後、今コロナによって、もちろん大変な打撃を低所得層等々受けておりますし、その後はですね、グローバルミドルクラスは新興国の大都市を中心に増加していきます。そしてこの増加率はすごいんですね。2000年には14億人だったグローバルミドルクラスは2030年に53億人に達するというふうに言われております。ここでの成長ドライブですね、豊かな暮らしをしたい、物を消費したいというのが、すべての環境目標、SDGs なんとかの力を上回る形で、なんていうかね、自然な形で、環境関連目標は達成できないような要因を作ってしまっております。さて、ここでファンダメンタルズの掛け算が出来上がってきますね。世界人口の増加、豊かな暮らしの普及という、少なくとも2050年に線を引いたときにこれは続いていきます。この掛け算が何をもたらすか。これが市場のパラドックスになります。なぜパラドックスかと言いますと、世界市場を見たときに間違いなく2050年に向けては、私は人間経済と呼んでおりますが、市場の拡大ポテンシャル、成長ポテンシャルはあります。人間が生きるために必要なエネルギー、食料等々は全部増えていきます。しかし、従来通りの経済活動で営んでいけば、フォーレージで取り扱っているような生存課題は必ず表面化していきます。そうするとですね、次のような絵が出来上がってまいります。これが今、企業が直面をしている市場のパラドックスのようなものになります。このモデルはですね、エツィオ・マンツィーニというミラノ工科大学で活躍された方、友人の一人です。彼のモデルを使っておりますが、企業を左側にあって右に進んでいくとしましょう。企業を取り巻いている社会制約も環境制約も変わってきております。進化しております。例えば ESG 投資による新たな要請があったり、実際に資源価格の高騰による打撃があったりします。そういう意味では通り抜けるところが狭まっているように見えるわけですが、市場のパラドックスとはこういうものだと思うんですね。2050年に向けて世界市場は膨張します。要するに成長は可能です。しかし、人類の生存課題が顕在化する環境制約の側面、非常に可能性が高い。それを受けて社会的制約が強まる、社会制約が厳しくなる可能性は非常に高い。これを乗り越えて、この狭い穴を抜けて、この持続可能な未来に抜けていくためには、二律背反的ではないトレードオン思考に基づいて、制約を機会に転換できる企業が勝者になります。これ断言してもよろしいです。もう一回言いますよ。制約を機会に転換できる企業は勝者になります。投資家から、それから顧客から、あるいは法規制の枠組みの中で評価をされる企業、そういう企業になります。ですから我々はフォーレージで考えるべきは、制約を機会に転換できるソリューション、ビジネスの在り方とは何か、そこに尽きると思います。この市場のパラドックスが21世紀前半の最大のビジネス課題と言ってもよろしいと思います。こういうものを受けてですね、社会が企業に求めてきたものが歴史とともに、時代とともに変わってきています。マグヌスさんにご説明いただいたようなデータが顕在化してきたことによって波のように社会からの企業への期待が変わってきています。80年代後半、
この80年代後半にオゾン層の問題、気候変動の課題、そして持続可能な発展が87年に概念として出てきますが、それまでは企業法令遵守、コンプライアンス、メセナ活動だけをやればよかった時代がありました。それだけは主に期待をされていたわけですが、リオサミット92年に添えられ、持続可能な発展という概念が出てきて、どうやら地球温暖化が起きているということが分かると、第2の時代が始まります。今度は企業への期待は、積極的な自主管理、説明責任、情報開示に変わっていきます。環境マネジメントをしっかりしてねと、環境、社会関連の報告もしてねというような、CSR 経営の時代が第2の波になります。そして、大体2005年頃としておりますが、例えば、戦略論の権限マイケル・ポーターがCSV、共通価値の創造なんかと言い出したりしているのはこの辺りですし、2006年に国連の責任投資原則、今の ESG 投資の発端となるものが打ち出されております。この辺りからですね、今度は社会から企業への期待は価値創出とのリンクに初めてなってきます。課題解決型のイノベーションを起こしてよと、ステークホルダーとの競争で解決を見つけてよということで、投資家市場、そして顧客市場からのプールが初めて本格的に出始めるのはこの時代になります。ある意味その集大成が SDGs と言ってもいいかなと思います。マルチステークホルダー、企業に対しては課題解決型のイノベーションをしてねというのは国際社会の総意と言ってもよろしいかと思います。で、私は実は去年の初めぐらいまでは大体このモデルでこの、第3の波までのモデルを使っておりました。しかし去年の夏あたりから4つ目の波を加えています。明らかに今は第4の波が盛り上がりつつあります。波に乗るか乗らないかで勝者になるかどうかは決まると思っておりますが、その第4の波のキーワード。キーワードというのは何かと言いますと、社会からの企業への期待は、今はリジェネレーションとレストレーションに変わりつつあります。日本語に訳すと再生や修復になります。ちょうど1ヶ月4週間ほど前に左側にある国連のDecade on Ecosystem Restoration、生態系修復の10カ年という大きなイニシアティブがスタートしております。これに企業として参加は可能です。フォーレブスの企業もみんな参加可能です。ぜひそういうものに目を向けて、ブランド価値も高めながら問題解決に挑むという、そういう共同プラットフォームになっております。それからリーディングカンパニーはこの Regeneration という言葉を使い始めております。ユニリーバーが去年の6月に新戦略の中で結構濃厚な形でこの Regenerate Nature とか、後でちょっと紹介しますけれども、農業コードなんかにおいてもこの言葉を使っております。それから去年の9月にウォールマートがやはり新しい大胆な目標、ウォールマート sets goal to become a regenerative company。要するにサステナビリティの先にあるのはリージェネレーションという概念と考えていただいてよろしいかと思います。なぜか、マグヌスさんがお話ししたように、もうとにかく我々の生存基盤にガタが来ています。ここをサステインするものが残念ながらありません。サステインではなく再生修復していかなければ人類の発展、経済の発展はありえないというのがこれからの30年から70年、80年の期間になると思います。で、よくこのキーワード、とっても前向きでポジティブなキーワードですね。ありとあらゆる分野に今使われ始めております。ぜひいろいろなところで見ていただきたいと思いますが、右側に書いているようなキャピタリズム、リーダーシップ、デザイン、アグリカルチャー、アーキテクチャー、フォレストリー、いろいろな分野で現在使われております。で、ちょっと具体例をいくつかご紹介をしたいと思います。一番多く今、リージェネラティブが使われているのは農業の分野です。なぜかというと、土壌が非常に危機的な状況にあるからです。氷土というわずか十数センチで我々農業生産をしておりますけれども、ここは今非常に危機的な状況にあります。ここに挙げているのはジェネラル・ミルズというアメリカの大手の食品メーカーになりますけれども、やはりリジェネラティブ・アグリカルチャーを大々的に打ち出しております。そして2030年までに100万エーカーでリジェネラティブ・アグリカルチャーを進めていきますという、そんな戦略目標も打ち出しております。これは何かと言いますと、いくつかの具体的な原則を掲げております。一つはですね、やっぱり重い重機を使って土壌を破壊してきたので、その土壌へのディスターバンスと書いてありますけれども、負荷を減らす、それから穀物等々の多様性を増やす、年中カバーがきちんと耕作地にあるというものだったり、さまざまな形で
土壌の健全性、あるいは炭素固定化能力を上げていくような Regenerative Agriculture にこれから持っていきますよ。多分ですね、10年後はこれが当たり前ですね。10年後、ぜひ見ていただきたいんですが、こういう農業じゃなかったらもう農業はできません。食料生産、コーヒー、カカオも含めてできなくなります。ですから、ここにもいらっしゃる、食品に関わっている企業は、リジェネラティブの動きを知らなかったらもう遅いです。もう最先端を言ってください。世界でこの分野で何が動いているかを把握していただきたいと思います。ユニリーバーは、やっぱり食品と、それから一般、消費財の両方を扱っておりますが、話したように、去年の6月に打ち出した新しい戦略目標の中に、Protecting and Regenerating Nature という大きな目標を掲げながら、農業生産においては、この右側の真ん中に書いてありますけれども、Introducing a pioneering regenerative agriculture code for all our suppliers と書いてあります。これまではサステナブルアグリカルチャーコードをサプライヤーに、求めておりました。しかしそれでは足りません。農業生産者、サプライヤー、サプライチェーンとともに再生型農業にどう切り替えていくかという新しいその基準を、策定しているというような話をしております。その他にもいろいろですね、ゼロ伐採のサプライチェーンを実現する。2039年までには全ての製品をカーボンニュートラルで製造する等々、かなり大胆な目標をユニリーバーは掲げております。先ほど話しましたように、ウォールマート、昨年の9月に、これプレスリリースですが、sets goal to become a regenerative company ということで、彼らはカトリーナの後ですね、15年ほど結構積極的に取り組んできておりますが、今は右側にその目標のいくつか示しておりますが、事業全体でゼロエミッション2040年までに達成する。それからそれを超えてですね、そのリジェネレーションとしては、2030年までに森林と海洋の再生に取り組むということを言っております。で、なんと彼らのゼロエミッションはカーボンオフセットを利用せずにというふうに打ち出しております。これ結構大胆ですね。カーボンオフセットは使わないでカーボンニュートラルに持っていくというふうに言っております。それからこれですね、環境再生型農業、これはまたリジェネラティブアグリカルチャー、森林の保護、回復を推進するという、海洋に関しても取り組むというふうにウォルマートは打ち出しております。例がね、後立たないんです。これからもっと出てきますが、パタゴニアはですね、コットンの生産があるわけですけれども、Three Pillars of Regenerative Organic Certification、さまざまなステークホルダーを巻き込んで、パタゴニアは2年ほど前でしょうか、この Regenerative Organic Certification という認証スキームを開始しております。ここにやはり土壌の健全性、アニマルウェルフェア、そしてソーシャルフェアネスという要素を組み込んだ結構面白いマルチステークホルダーが参画をするようなパタゴニアがリーダーを取る形での認証スキームを開始しております。それから建築の世界も面白いです。これは例えば日建設計さんとかですね、これをウォッチしなければもう日建設計はもう時代遅れになります。おそらくウォッチをされておられると思いますが、Regenerative Architecture とか Living Buildings とか、これ実は人間の本来持っているバイオフィリアと言いますけれども、自然を愛するような気持ちも引き出しながら、環境に負荷を与えない、そんな建築、建物というのはもう急速に世界で今注目をされております。日本はここでものすごく大きなポテンシャルを秘めてるんじゃないかと思います。ただ、日本は気づくのが遅い、情報感度が低い、世界と触れるペース、それ取り込むペースが遅い。もっとこれ、フォーレブスに参加している企業は最先端を求めて取り込んでください。さもなければ、このサステナビリティ競争に遅れてしまいます。さて、最後に私の事例をご紹介をしたいと思います。ご覧いただいている方もいらっしゃるかもしれませんが、やはりちょっと面白い事例ということで、ユニリーバーとデンマークのオルステッドの事例を紹介して、私のパートを終わりにしたいと思います。ユニリーバーは2010年からずっとトップランナーです。この調査報告書、サステナビリティリーダーズがずっとカナダとイギリスの機関によって発行されておりますが、右上で示されているデータのように、各地域で有識者が認めるサステナビリティリーダーのナンバーワンが大体ユニリーバーです。ラテンアメリカだけナチュラコスメティコスというローカルな有料企業に抜かれております。あとは全地域でユニリーバーが有識者の評価でトップに出ております。あとパタゴニア、イケア等々が続いております。ユニリーバーのちょっとトップランナーの覚悟というものは動画でご覧いただきたいと思います。
それからオルステッドというデンマークのエネルギー会社ですね。完全なポートフォリオ転換。完全に化石燃料から再生可能エネルギー、ここ十数年、20年ぐらいかけて、完全なポートフォリオ転換を見事に達成した。規模は東京ガスとちょうど同じぐらいなんですが、素晴らしい事例を示しております。ちょうど今実はオルステッドは、これもまさにフォーレス的な事例だと思うんですが、デンマークの年金基金と提携して、北海にエネルギーアイランドを作ろうとしています。海洋風力のハブ、風力ウィンドファームのハブとして、確か300万世帯に最終的にエネルギーを供給するような海洋上のエネルギーアイランドを世界で初めて建設をしようとしております。2、3分ほどのビデオが2つございます。それをご覧いただいて私のパートを終わりにしたいと思います。まずはユニリーバーから参ります。英語で恐縮ですが、ユニリーバーの覚悟をある意味このビデオからご覧いただけるかなと思います。Without question, Unilever needs to have a 100% deforestation-free supply chain, including on peatlands and tropical rainforests. I want Unilever to safeguard and improve water supplies in its factories and for the communities around it. It's not enough to help farmers and smallholders protect their land. Unilever needs to go much further and ensure they benefit much more from their hard work. I need Unilever to help our farmers regenerate nature and biodiversity. It's imperative that Unilever takes significant science-based action on climate change well ahead of the 2050 deadline set by the Paris Agreement. Unilever must make sure all the plastic it uses is recyclable, reusable, or compostable within 5 years and kept out of the environment. ここで実はこの人たち、ユニリーバーいろいろなものを求めている人たちはある共通点がありますというふうにこう示してますね。その共通点は何かというと、Like everyone at Unilever, Our ambition is not just to make the world's best consumer products. In doing so, we want to leave the planet in a better state than we found it. This is why we're taking action. To deliver zero emissions by 2039. To have a deforestation-free supply chain. To work with farmers and smallholders who can help us protect and regenerate nature. To preserve water. And keep plastics out of the environment. That's why our brands are investing €1 billion in a new climate and nature fund that will allow them to take action over the next 10 years to fight climate change, to regenerate nature, and to preserve resources for future generations. And if anyone thinks these aren't worthwhile ambitions, I'd just ask, what planet are you on? はい、相当な過去、最後は CEO が出ておりましたけれども、前 CEO ポール・ポールマンと4月にちょっと会合でご一緒しましたけれども、覚悟は半端じゃないですね。ユニリーバーは完璧というつもりはないんですが、これぐらいの覚悟がリーディングカンパニーは必要だというのを示しているビデオかと思います。もう一つ、デンマークのオルステッドの動画をご覧いただきます。完全なポートフォリオ転換ですが、もっと広い視点でこの動画で語ってます。マグヌスさんも言っていた我々のホーム、この住みかである地球に対する思いというものを私は非常にちょっと目が潤んでくるようなビデオですが、皆様はいかがでしょうか。ご覧ください。途中でちょっと字幕を入れるようにいたします。オランダ語の字幕は厳しいですね。英語の字幕にいたします。Home. It's not what we think it is. It's not just made of wood, or concrete, or bricks. Because it's not just a house, let alone a village,
or a city or a country. Our home is bigger. You may not have explored all its rooms, its passages, wandered its many gardens, bathed in its waters, looked out from the very top floor, nor met all those you live with. This is Latifa, by the way. It's still your home, still mine, still theirs. It's provided all of us with the sustenance and shelter we need to grow and prosper. Our home has treated us well. But as temperatures increase and sea levels rise, it's time to change the way we treat it. It's not easy to change our ways, but if we all look beyond our own walls and see our home for what it really is, it might change you. Like it's transforming us from a black to a green energy company. We no longer produce oil and gas and have decided to stop all use of coal to focus entirely on green energy. And we've already built the world's largest offshore wind operation, enabling millions of people to benefit from the powerful forces of the wind at sea. We want to help create a world that runs entirely on green energy. Because the place we all call home needs love, but love means nothing without action. Love your home と。で、Love means nothing without action と。規模を話した通り、ちょうど東京ガスと同じぐらいの規模の会社になります。ただ、利益は何倍も稼いでいる会社です。非常にうまくこの転換をやっている事例になります。このぐらいの覚悟がなければ、マグヌスさんが言っていたような事例は乗り越えられないと思います。で、多分ご質問あると思います。10時半、超えてしまいそうなので、私はちょっと残ります。ご質問のある方は一緒に残っていただければと思いますが、最後にですね、サステナビリティイノベーションを推進するということが、このフォーレブスの趣旨の一つです。そのためにこれはコミュニティページにもアップロードして使いいただければと思いますが、私が大学で教えているときに使っているコンパスがあります。1、2、3、4、5と5つの愛で構成しておりますが、本当にこのイノベーションを組織的に進めるにあたって、まず中央にある会社のインテンション、パーパス、経営層から本当にそのオールステート、ユニリーバーのように覚悟を持っているかというところが中心にあります。そこでイノベーション、サステナブルイノベーションの重要性を広く事業部門も認識されているかどうか。右回りでいきますけれども、一部の人ではできませんので、幹部層からのライセンスとイノベートを付与してもらいながら、イントラプレーナー的に、これがフォーレーブスの目指すところでもあるんですが、どんどんやっていかなければならないと思います。右下の4番目に行くと、やはりこれからは時期中継、中期戦略、長期戦略にこれを完全に組み込んでいかなければ、もう時代対応はできていないと考えてよろしいと思います。最後は5番目のインプレメンテーションですね。そこは覚悟と、ユニリーバーがこれだけの地位に上り詰めているのは、10年にわたる覚悟があって、実行を必ずやってきたということですね。これちょっと簡単なコンパスにはなってるんですが、うちの現状はどうなのか、どこに穴があるかということを、この5つの愛で、ぜひ社内の議論のツールの一つにお使いいただければと思っております。ということでございますが、最後にですね、皆様とちょっと一つの実験をしてみて終わりにしたいと思います。皆様と一緒にちょっとワードクラウドを一つ作ってみたいと思います。ちょっとお待ちくださいね。こちらですが、これを、はい。うまくいきませんが、皆様にですね、今チャットに入れますが、メンティというところにアクセスできるというように、できない方も中にはいらっしゃるかもしれませんが、ちょっとチャットに入れさせていただきます。
チャットはどこ行っちゃいました。これですね。ごめんなさい。この menti.com にアクセスをいただいて、それで、コードを入れてくださいというものが出てまいります。待ってくださいね。チャット。ようやく出てきました。ごめんなさい。このコードを入れていただいてですね、2つほどアクションを入れることができます。ここに今8つのアクションを入れておりますが、我が社として最も今必要なアクションを2つ入れていただきたいと思います。ちょっと今、そのままコピペできるように入れておきます。そのままのワードですね、コピペ、経営リーダーシップとか事業部門の革新スキルとか、我が社を見たときに最重要の2つのアクションとは何でしょうかというものを、ぜひこのmenti.com に入れていただけますでしょうか。できればチャットからそのままコピペすると一番うまくいきます。我が社でやっぱり一番必要なアクション、8つの中から2つ選んでいただくとどれになりますでしょうか。入れていただきながらですね、私の方でちょっとメンティのページを出させていただきます。チャットの方を見ていただいて入力していただければと思います。皆様のそれぞれの認識がどのようになるか、見るのをちょっと楽しみにしております。ちょっとごめんなさい。もしかしたらアクセスできない、セキュリティでアクセスできない方も中にはいらっしゃるかもしれません。止まってくださいね。今、徐々に皆様インプットが始まっております。ありがとうございます。52名に今、入力をいただきました。ありがとうございます。どんどん増えていっております。もうちょっとしたら共有いたしますので、もうちょっとできる方はメンティへの入力をお願いいたします。今78名。できる方は引き続きよろしくお願いします。80名を超えてきました。85名。まだ増えてますね。結構うまくいってますね。素晴らしい。どんなものが出てくるか。あと1分ほどでちょっと締めくくりたいと思います。共通認識があるか否か。このワードクラウドは、ご存知だと思います。大きく出るワードは多くの方が票を入れているという形になります。それではどんな結果になったか、入力中の方は引き続き入力いただいて結構ですが、どんなふうになっているかをちょっと一緒に見ていきたいと思います。こんな絵になっておりまして、面白いことに一番真ん中に一番多くの方が選んでいる社員の感度の向上や主体性の向上です。それとかなりセットのようなものがありますね。経営リーダーシップ、経営リーダーがやるべきはパーパスの発信。それからやはりその上に来ている事業部門の革新スキルの向上かなと思います。一方で、左側に縦になっている、多分社員の感度を上げて、革新スキルを上げるにあたって誰がやるかということで、やっぱりイントラプレーナー、社内起業家的な働き方ということで上がっております。かなり面白い絵ですね。これもちょっとまた画像を撮って、コミュニティページにアップをしていきたいと思いますが、丸紅という社名が出ておりますが、ありがとうございます。ロングタームビジョン、パーパス等々入れていただいておりますが、こんな形で、結構分かりやすい形で重要と皆様思われているものが出ているかなというふうに思います。ありがとうございました。ちょうど時間にもなってまいりましたので、これで第1回のサステナビリティトレンドウェビナーを終了したいと思います。第2回は1月に予定しています。ということは、今、マグヌスさんがお話しした、COP26、生物多様性の COP15 は終了しております。おそらくどうなったか、どんなものが採択されているか、これからどうなっていくかというのは、
1月のサステナビリティトレンドウェビナーで共有できるかと思っています。でもしもご質問のある方、私の部分に関してある方がいらっしゃれば、ちょっと残りますので、この後会を締めた後にご質問いただければ幸いでございます。ちょうど時間になりましたので、これでもって終了したいと思います。今日はご参加いただきありがとうございました。もしも質問のある方がいらしたら、質問していただいて大丈夫でございます。ピーターさん、こんにちは。こんにちは、キビさん、どうも。ですね、ユニリーバとオルステッドの、リーディングカンパニーのところなんですけれども、私が不勉強でちょっと、今まではこうだけど、ユニリーバはこうとか、オルステッドは通常、エネルギー会社はこうだけど、オルステッドはこんなにすごいっていう、なんかこう、なんて言うんでしょう、表現として今までは当たり前はこうだったけどユニリーバーはこうみたいな説明としてちょっと簡単に補足いただけたらものすごく分かりやすいなと思います。なるほどね。はい。やっぱりね、例えばオールステッドのすごいのは何かというと、シェルとかBP とか、いろいろ言うんだけれども、結局は化石燃料にどっぷり使っていて、依存してるんですね。化石ガスになっていて、再生可能エネルギーとかいろいろ言うんですよ。でもどちらかというと、まだね、やってることを見るとリップサービスに見えます。そこはオールステッドと全然違います。まるで全く違うんですよ。もう覚悟のほどって言ったらもう全然、だからそれでもともと会社は Danish Oil and Natural Gas という、まさに社名にオイルとナチュラルガスが入ってたんですね。これはもう捨てるんだって言って、社名を3年ぐらい前に変えて、デンマークの有名な科学者の名前を取ってオールステッドにした。そのまず覚悟の違いが、これはオールステッドに関してあります。でユニリーバーもね、ちょっと似ているところがあって、そのポール・ポールマンというリーダーが、就任した時からの、なんというかね、覚悟の違いですね。彼はまるでグリーンピースのトップが語っているような語り口なんですよ。とにかくある確信に基づいて、ちょっとやそっとで、なんかわかんない、ちょっと株価が下がるとか、何かうまくいかないからやめるんじゃなくて、対極的な視点に立ってイノベーションをしている。これは一番大きな違いですね。小手先で自分たちの結局成功モデルにとらわれている皆さんと違うのは、対極的視点に立って何をやるべきかというものに対してぶれないイノベーションのベクトル。そこは大きいです。そこは違うと思います。ありがとうございます。その何をやるべきかっていうところをもう少しもらいたい。何をやるはね、それはね、やっぱ相当苦労してますよ。ユニリーバーも、ユニリーバー完璧でもないわけですね。消費財をいっぱい作っていて、プラスチックもいっぱい使ってるし、いっぱい課題があるので、これは明確な解はないんですが、やっぱりそこでの飽くなきイノベーションの追求と外部ステークホルダーのインプットを常にやって、アドボカシーもやってるんですね。要するに物を売るだけじゃなくて、自分たちでそのリーダーシップ、アドボカシーも通じて行っていくという、そこまでの覚悟があるというのが一番解になるかなという感じですね。例えば日建設計で言うと、これからそのリジェネラティブアーキテクチャとか、リジェネラティブビルディングとか、リビングビルディング絶対に世界の主流になるので、それを取り込んで、じゃあ我々は何ができるかという、ぶれない方向性を見つけていくということだと思いますね。社内にまずこのリジェネラティブの前に発信したいと思います。そう、ぜひぜひぜひ、はい。またお手伝いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。他はいかがでしょうか。サントリー安藤です。どうも、じゃあ。こんにちは。そういった方向性を出していったときに、やっぱり企業なので、どうしてもその投資対効果みたいなところが求められてくると思っ
ているんですけども、でちょっと最近 ROSI みたいなところも勉強しなきゃいけないなと思ってるんですけど、なんかそういうことをうまく導入して、社内的にもそういう、投資が推進できてとか、活動が推進できてとか、その企業さんの事例ですとか、実際に事業をそちらのサステナビリティと両立させていくような投資に向かわせるような、仕組みというか、そういうのがおっしゃる通りで、そのリターンオン ESG とかいろんなことを最近言われてまして、やっぱりそれを実現しなければ結局はどっかで、ダノンが実は今年3月に社長がクビになったんですが、その要因の一つは、ダノンもすごくサステナビリティ素敵な会社ですが、業績はユニリーバーやネスレよりかなり劣っていたということで、アクティビストシェアホルダーによって、社長の首が飛んだという、結構驚いたニュースではあったんですが、やっぱり本当のトレードオンでないと、業績にもそれがプラスになるということでなければ、本物じゃないんですね。幸い新浪さんはトレードオンというのはそこそこ理解してくださっていると思うんですが、そこはやっぱり自社がそのスイートスポットで英語で言うんですが、社会課題の対応と稼ぎというもののトレードをどこに見つけられるか、これからの経営手腕なんですよね。それ例がたくさん出始めてます。ユニリーバー、オルステッド、フィリップスもポートフォリオ転換をしながら、かなりサステナビリティのコミットメントがありながら株価が上がって業績がいいし、それからフランスのシュナイダーエレクトリック、今年世界一のサステナブルカンパニーに選ばれている会社だし、その辺やっぱりどうやってこのスイートスポットを見つけているかという、そういった企業のヒアリングとかやり取りをしたりとか、そういう現実的な課題が必ずあるので、そういうやってる中から見つけていくしかないかなと思いますね。おそらく多分開発する上でも今までってその足りないというか不足しているその負ですね、そこにかなり着目して商品開発していると思うんですけど、そこに加えてこのサステナビリティの観点みたいなのを持った上で、市場を見たりお客様を見ていくことが必要ということですね。おっしゃる通りで、負の削減、マイナスのを減らすというだけではこれできないんですね。やっぱり最上流のデザインの思考からビジネスモデルの組み立て方から社会動向をどう取り込んでやっていくところから考えていかないと、なんかエンドパイプのリサイクルでなんちゃらっていうのではコストにしかならないですね。新しいバリューにどう結びつけられるかということですよね。やっぱり本当に大きく考え方を転換していかないと、なかなかスイートスポットが見つかってこない。そうだ、例えばですね、例えばじゃあサントリーが扱っているペットボトルのラベルをなくしますと。ラベルをなくしてなんか貧相なボトルとかになったら売れないわけですよね。その時にはラベルを変えるんだったら、例えばですよ、北欧のデザイナーと組んで超かっこいいラベルフリー、ちょっと無印が少しやってますけれども、じゃあラベルフリーこそかっこいいペットボトルになるという、そっちの付加価値の方に行かないとですよね。それ可能な時代になってきました。間違いない。ありがとうございます。ありがとうございます。他はいかがでしょうか。よろしいですか。すみません。はい、ブラザー工業のミーダと申します。本日はありがとうございました。ご講演の中でサステナブルの先にあるのがリージェネレーティブであるっていうところがすごく印象に残ったんですけれども、弊社ではまだまだサステナブルっていうところで精一杯で、もうやっと再生可能エネルギーを導入していこうだとか、あとは樹脂材を多く使ってますので、資源循環をなんとかしていこうっていうところで、どうやればっていうところの議論がやっと始まったっていうような段階なんですけれども、そのリージェネレーティブまで視野を広げたときにですね、どういうところがポイントになってくるかっていうところがまだ社内ではちょっとピンときてないんですけれども、うちは組み立てメーカーっていうようなところもあって、もう少しなんて言うんでしょうね、農業とか建築業っていうところの例は示していただいたんですが、もう少し何かヒントをいただけるとありがたいです。そうですね。いや、それはね、私が言ってることはいつも最先端を言って、そこを見ていかなければ次なる戦略が作れないと思っているので、あんまりなんかそこに今行かなきゃいけないということではないと思うんですね。サステナブルをしっかりやって、それを競争力に結びつけていきながら、でもやっぱり、フォーレブスせっかくご参加いただいているのは世界の最も先端的な情報は常に仕入れながら
で、事例があったり、ケースがあったり、こんなやり方もあるというのを徐々に情報社内に取り込んでいって、さらに価値の高いサステナビリティ戦略を構築していく。そういうアプローチで今はいいと思うんですね。ちょっともう一つ、確か業種によって随分違います。建築とか、食品では非常に農業ではやりやすいし、ブラザー工業のような業種ではもうちょっとひとひねりないとリージェナルズにいかないような気がするので、こちらにちょっとウォッチをしておきます。そういう事例をウォッチしていきたいと思います。ありがとうございました。そういうようなところもヒントをいただいたということで、私たちもはい、ウォッチしていくようにします。ありがとうございます。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。他にございますか？よろしいですかね。すいません。はい、どうも。京セラ木内と申します。聞こえますでしょうか？聞こえます。はい。私もフォーレブズの方に参加させていただきまして、イントラプレーナーとして頑張っていく覚悟と所存はあるんですけども、やっぱりユニリーバーさんとか先ほどのオルステッドさんを見ると、やっぱり経営トップの移行っていうので大きく舵を切るっていうことはできると思うんですけども、私みたいなそのイントラプレーナーとしてのそのボトムアップ的な活動で、どこまでいけるのかなっていうちょっと疑問もありながら、その何をどうしていくのかっていうところがちょっと道筋がはっきりしないんですけども、これはね、解がかなり明確だと思うんですが、もちろんそれはトップがぐいぐいそう引っ張ってくれるなら一番いいと。必ずしもそういうふうに恵まれるわけでもないので、必要かというと、やっぱり一人ぼっちでやるんではなくて、このイントラプレーナーに取り組んでいるグローバルネットワークがあるんですが、彼らが使っている言葉にコートラベラーという言葉があります。コートラベラー、一緒に旅をする仲間ということですね。やっぱり一番大事なのは、京セラの中で、一人では結局はできないので、そういうものに対して思いのあるコートラベラーをいかに見つけるかですね。で、中にはやっぱりその幹部層に近いような人とか、もうやっぱりコートラベラーとして巻き込んでいき、同じ階層の人も含めてだけれども、そのコートラベラーを見つけられるかどうかが成功するか否かの鍵になりますね。そこはすごく面白い議論で、コートラベラーを見つけるの下手な人はね、燃え尽きたりするんですね。コートラベラーは探すということともにお互いを、それからそのコートラベラーを巻き込んでいくためには、やっぱり自分の覚悟と自分なりのストーリーとか、自分なりにやりたいことを何度でもやっぱりそこそこの情熱を持って語り続けること、これが必要になってきますよね。なるほど、わかりました。そうですね。一人でやるわけじゃないんで、頑張ります。一人ではできないんですね。だと思います。ありがとうございます。はい。いかがでございましょうか。他にございますか。大丈夫ですかね。はい。それではじゃあここで終了したいと思います。どうもありがとうございました。